مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أحبتي بالله، يقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل مرضك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala serta bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menyampaikan ayat suci Al-Qur'an, kemudian juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya bahwasanya barang siapa yang bersungguh-sungguh di jalan kami, maka pasti kami akan menunjukkan jalan-jalan hidayah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, demi masa sesungguhnya manusia itu dalam keadaan merugi kecuali yang beriman dan beramal saleh, serta saling menasihati, saling mewasiati dalam yang hak, kemudian saling mewasiati dalam kesabaran. Dan juga beliau menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mafhumnya, jadikanlah ghanimah atau hargailah dengan penghargaan sebesar-besarnya kesehatanmu sebelum sakitmu, masa mudamu sebelum masa tuamu, masa senggangmu daripada masa kesibukan kamu, kemudian hidupmu sebelum datang kematian bagimu. Dan kemudian juga beliau menyampaikan bahwasanya orang yang cerdas itu adalah orang yang menekan hawa nafsunya, dan beramal untuk setelah kematiannya. Dan orang yang dungu adalah orang yang menjadikan dirinya sebagai budak hawa nafsunya dan berharap dengan harapan yang banyak yang berlebihan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala أكرم الإنسان وأوجده، أنعم عليه بنعمة الوجود، فلم يجعله حجرا ولم يجعله جبلا ولم يجعله حيوانا ولم يجعله شجرة ولا ثمرة ولم يجعله معدنا كذهب وفضة أو نحاس، ولم يجعله حشرة كنحلة وذبابة وفراشة، بل جعله الله سبحانه وتعالى إنسانا. هذه نعمة الوجود، إن الله سبحانه وتعالى جعله إنسانا، والإنسان الله سبحانه وتعالى كرمه على جميع المخلوقات. يقول الله سبحانه وتعالى: كرمنا بني آدم. كرم الله جل جلاله هذا الإنسان وخلقه من آدم وحواء. هذه نعمة كبيرة، أن الإنسان الله وجده جل جلاله إنسانا سميعا بصيرا، ما جعله بحرا ولا سمكة ولا لؤلؤا ولا مرجانا ولا حوتا، إنما جعله إنسان. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai sosok manusia. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dari ketidakadaan kita.
Allah Ta'ala mewujudkan kita dari tidak wujud. Wujudnya kita, adanya kita adalah nikmat yang sangat besar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemuliaan kepada kita. Menjadi sosok anak manusia adalah satu kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada anak Adam. Maka Allah anugerahkan nikmatul wujud, nikmat keberadaan atau wujudnya kita di dunia ini sebagai manusia adalah sangat besar sekali. Allah Ta'ala tidak ciptakan kita menjadi makhluk-makhluk yang lain, tetapi Allah Ta'ala ciptakan kita menjadi manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak jadikan kita batu, Allah tidak jadikan kita sebagai gunung, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak jadikan kita sebagai hewan, binatang. Allah Ta'ala tidak jadikan kita sebagai pohon-pohonan. Allah Ta'ala tidak jadikan kita menjadi makhluk-makhluk yang lain, apapun bentuknya. Allah Ta'ala tidak jadikan kita menjadi barang-barang tambang atau bahan-bahan tambang yang tersimpan dalam perut bumi berupa emas ataupun perak atau yang sejenis dengannya berupa timah dan sebagainya. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita sebagai anak manusia, menjadi manusia. Dan menjadi manusia adalah kemuliaan yang Allah berikan. Sebagaimana Allah Ta'ala firmankan dalam Al-Quranul Karim, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adam. Sungguh kami muliakan anak keturunan Adam. Maka Allah berikan kemuliaan kepada kita. Ini karunia yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita menjadi manusia. Allah jadikan kita bisa mendengar, bisa melihat. Bisa saja Allah jadikan makhluk yang lain, tapi Allah jadikan kita sosok yang bisa mendengar, bisa melihat dengan baik. Allah tidak jadikan kita sebagai lautan. Tidak juga Allah jadikan sebagai intan, berlian, mutiara, lu'lu', marjan, ataupun yang lainnya. Tapi Allah Ta'ala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu dijadikannya kita sebagai manusia, hamba Allah Ta'ala yang Allah muliakan. Allah firmankan sendiri, sungguh kami muliakan anak keturunan Adam. Maka nikmatul wujud, nikmat keberadaan kita, wujudnya kita dari ketidakadaan kita menjadi ada. Ini adalah perkara yang sangat besar yang Allah anugerahkan kepada kita. والله سبحانه وتعالى أوجدك من أبوين مسلمين. اختار لك الزمن واختار لك البلد واختار لك اللسان. أنت لم تختر أبوك وأمك ولم تختر بلدك ولم تختر لسانك، بل الله سبحانه وتعالى اختار لك اللسان واختار لك البلد واختار لك الوالدين واختار لك الزمن الذي تعيش فيه، لأن الله سبحانه وتعالى يعلم بعلمه الأزلي جل جلاله أن هذا الوقت هو الوقت المناسب لك، الوقت المناسب لك. بعض الناس قال تمنيت أن أكون في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم كذبوه عليه الصلاة والسلام، فلا تتمنى شيئا الله سبحانه وتعالى صرفه عنك. لذلك يا أخواني بالله أن نعمة الإيجاد أن الله أوجدك في هذا الزمان في هذا الوقت المناسب. لماذا؟ لقدراتك ولإمكانياتك. لذلك الله سبحانه وتعالى عندما اختار لك أبوك وأمك هذا فضل من الله جل جلاله. وربما إذا أن أبوك وأمك ذهبت إلى هناك في أفريقيا قلت أنا لا أريد أفريقيا، أريد هنا، أريد إندونيسيا. فلذلك تجد أن الإنسان يرضى بما قسم الله له لكي ماذا؟ يكون سعيدا. ولو الله سبحانه وتعالى كشف للإنسان الحجب لا اختار ما اختاره الله له. فلا بد دائما أن نتفكر كيف نشكر الله على هذه النعمة. Maka kita mesti bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala adakan kita menjadi anak keturunannya Nabi Adam beserta Siti Hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan kita menjadi anak manusia. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala pilihkan kepada kita
di mana kita berada, di zaman apa kita akan berada. Kemudian Allah pilihkan bagi kita ayah dan ibu kita. Semua dipilihkan oleh Allah. Semua ditentukan oleh Allah SWT. Karena Allah maha memahami, maha mengetahui yang terbaik bagi hambanya. Allah jadikan siapa ayah kita, siapa ibu kita, di zaman apa kita hidup, di negara apa kita hidup. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pilihkan lagi bagi kita bahasa. Bahasa yang kita gunakan sudah ditentukan oleh Allah. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena kita dulunya memilih bahwa ibu kita adalah si fulana, ibu kita yang mulia, ataupun ayah kita yang sekarang. Tidak. Allah yang pilihkan bagi kita. Allah Subhanahu wa taala yang tentukan bagi kita. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala tentukan negeri yang kita berada di dalamnya. Sudah ditentukan. Sebelum keberadaan makhluk-makhluknya, sebelum keberadaan segala sesuatu, sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita akan tinggal, dengan negara apa kita akan berada. Kemudian juga bahasa apa yang kita gunakan. Semua ditentukan oleh Allah. Bisa saja Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita itu hidup di Afrika. Kita menjadi orang Afrika begitu. Tidak. Tapi Allah taala jadikan kita memang sudah ditentukan oleh Allah. Sudah dipilih oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala pilihkan kita berada di negeri yang tercinta ini, Indonesia. Bahasa kita pun bahasa Indonesia. Orang tua kita juga sudah ditentukan oleh Allah. Maka kita mesti ridha dengan apa yang sudah ditentukan oleh Allah taala. Pasti ada kebaikan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau dihamparkan kepada kita, dibentangkan, dibuka bagi kita catatan apa yang tercatat dalam ketentuan Allah taala, tentu kita akan memilih apa yang dipilih oleh Allah. Karena itu adalah yang terbaik bagi hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka kita ridha dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kenapa Allah jadikan hidup kita di zaman ini, di masa ini, di negeri ini, orang tua kita adalah orang tua kita yang mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala memahami, tahu betul salahiyat kita itu di mana, kapasitas kita itu di mana, di zaman apa, di waktu kapan, di negara mana. Allah sudah berikan kapasitas kepada kita itu. Potensi kita, kemampuan kita sampai di mana Allah sudah tentukan. Maka kita dihidupkan di negeri yang kita cintai ini. Semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selaku hamba mesti ridha dengan kismatullah, pembagian Allah taala. Yang Allah beri pasti baik. Allah taala itu maha sempurna dan maha mengetahui apa yang terbaik bagi hambanya. Maka ini nikmat yang sangat besar, nikmatul ijaz. Itu diadakan kita, diwujudkan kita di masa yang sudah ditentukan oleh Allah. Ada dulu berharap, seandainya kami hidup pada zaman Nabi, yang disebutkan dalam kitab. Maka mereka ini sebetulnya belum memahami. Kata sahabat, kalau kalian tahu bagaimana apa yang terjadi pada zaman Nabi SAW, bagaimana penganiayaan ditujukan kepada Nabi SAW dan sahabat, bisa jadi mereka akan mendustakannya. Bisa jadi mereka tidak akan seperti itu. Karena keadaan yang begitu dahsyat pada waktu itu. Maknanya, Allah sudah tentukan kita hidup di zaman apa, di waktu kapan, dengan bahasa apa, orang tua kita siapa. Itu semua pasti ada kebaikan. Dan tentu Allah Ta'ala ingin menggunakan kudratnya kita, kemampuan, kebisaan, potensi yang memang Allah sudah siapkan, disesuaikan dengan zaman dan negeri negara kita berada. نعم يا رب. الله سبحانه وتعالى أوجدك من ماء مهين لا شيء. أوجدك من ماء مهين لا شيء. من نطفة، ثم النطفة علقة، ثم بعد المضغة هذا والله سبحانه وتعالى قال وأنشأنا وخلقنا المضغة عظاما وأنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن. إذا أنت من نطفة لا شيء، من أمشاج أي أخراط ضعيف، ثم بعد ذلك تخرج جنينا طولك 60 سنتي فقط، ضعيف لا تتكلم، لا ترى، لا تسمع شيئا، ضعيف جدا. ثم تمسك أمك
ثم ترضعك. من علمك الرضاعة؟ إنه الله سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك أطال يدك وأطال رجلك وكبر جسمك كالنبتة تدريجيا، وأعطاك سمعا وبصرا، ورأيت أمك ورأيت أباك، بدأت تتعلم اللغة، هذا حار، هذا بارد، هذا أخوك، هذا خالك، هذا عمك، هذا أختك، هذا أخوك، هذا خالتك، هذا خالك، هذه قبيلتك، هذا بلدك. بدأت ترى أن تنظر هذه السماء، وترى الجبال، وترى الأشجار، وترى الأحجار، وترى الثمار، وترى الحيوانات، هذا حيوان ضار وهذا حيوان نافع. من علمك؟ إنه الله سبحانه وتعالى. إذن الله سبحانه وتعالى من حكمته جل جلاله البالغة أن بدأ يكبر الإنسان تدريجيا. لماذا؟ لكي يكسب المهارات ويكسب اللغة، لكي يكون خليفة الله في الأرض، لكي يتعلم اللسان ويتعلم نعم الله عليه جل جلاله. وماذا على إندونيسيا الآن؟ كم يأكل موز يوميا؟ كم يشرب ماء؟ كم يأكل رزا منذ الولادة؟ وأنت كلكم يا أهل إندونيسيا تأكلون الرز. انظر ما انتهى الرز، إنه من خزائن الله جل جلاله. كم تأكل موزا؟ كم تشرب ماء؟ نعم من الله ممتدة للإنسان. كم صوتا سمعت عندك منذ الولادة الآن؟ كم سمعت صوتا؟ كم نظرت بعينك من الولادة الآن؟ بدون مقابل، بدون مقابل. الله أعطاك الله جوارح مجانا، سمع وبصر وعقل وقلب ينبض في بطن أمك. بعد 120 يوم ينبض القلب، وأنت في بطن أمك قلبك ينبض. إلى الآن قلبك ينبض. كم لحظة؟ مجانا مجانا. كم جرى الدم في عروقك؟ أنت نائم قلبك شغال، العروق تمشي، أعضاء داخل جسمك ليس لك فيها سيطرة ولا تحكم. لماذا؟ لأنه يعلم أنك ضعيف. الكلى تشتغل 24 ساعة، واحدة 12 ساعة واحدة 12 ساعة، تبدل بينهما، ليس بإرادتك، بإرادة الله سبحانه وتعالى. انظر العروق، لو جمعت العروق والشرايين لفت حلقة الأرضية مرتين. لو جمعت الشرايين والأرضية لفت حلقة الأرضية مرتين. من وجد هذا الإعجاز فيك؟ إنه الله سبحانه وتعالى. الذاكرة، ذاكرة الإنسان 300 سنة فيديو. ذاكرة الإنسان 300 سنة فيديو. كم استغرقت منها؟ من 360 سنة فقط، إذا كان عمر الإنسان 60 سنة. في البداية نعم عديدة من الله سبحانه وتعالى. تأكل وتشرب وتزافر هنا وهنا، والأكسجين معك. ما أخذ رجل قال سأخذ معي كلام، أعبي تانكي كلام حتى أصل القرية الفلانية، أو أخذ معي كثير من الأكسجين حتى أذهب إلى جاكرتا. أطلع من بالي وجاكرتا أخذ معي 5 طن أكسجين أو هكذا لتر عشان أتنفس. لا، أنت بالطائرة تتنفس، وفي السيارة تتنفس، وفي الشارع تتنفس. نعم يا الله مجانا. يجد عظامه، كان عظامه صغيرة تطول مرتين بمسافة الدنيا. الشرايين والأوردة لو جمعت. Jadi beliau mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala memberikan nikmat yang sangat luar biasa kepada kita. Diadakan kita dari ketidakadaan. Dan siapa kita? Kita adalah sosok yang berasal dari air yang hina. Dari mimma'in mahin. Dari air mani yang hina. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan air mani tersebut min nutfatin amsyaj. Dari air mani yang bercampur.
Allah Ta'ala jadikan kita. Kemudian dari air mani tersebut Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita gumpalan darah, lalu ketulan daging, kemudian tulangnya, kemudian diseliputi dengan seliput daripada daging tersebut. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita dari apa? Dari air mani, dari tetesan air mani yang hina. Allah wujudkan kita, Allah jadikan kita dalam rahim ibu kita masing-masing. Kemudian kita dilahirkan dari rahim ibu-ibu kita, dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari rahim ibu kita masing-masing, menjadi sosok bayi yang mungil, yang tubuhnya panjangnya mungkin 60 cm saja, tidak bisa bicara, tidak bisa melihat, tidak bisa mendengar, lemah. Kita dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat lemah sekali. Allah wujudkan, tapi Allah siapkan semuanya. Disiapkan ibu kita dengan kasih sayang sehingga merangkul kita, dipeluknya kita dengan penuh kasih sayang. Dan itu tanda Allah Ta'ala yang siapkan semuanya. Kemudian disiapkan lagi air susu ibu kita. Dan Allah ajarkan kepada kita bagaimana menyusu dari ibu kita. Allah yang ajarkan kepada kita. Mengambil manfaat yang Allah Ta'ala berikan. Kemudian mulailah tumbuh berkembang kita. Memanjang kaki kita, memanjang tangan kita. Tubuh kita membesar. Dari apa awalnya? Dari air mani. Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita. Kemudian mulailah kita berbicara. Mulai kita berbicara, ini saudaraku, ini saudariku, ini ibuku, ini ayahku, ini pamanku, ini bibiku, dan sebagainya, dan sebagainya. Mulai kita berbicara. Kemudian Allah jadikan kita bisa melihat. Begitu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, bisa melihat bermacam-macam hal. Kita bisa melihat pohon, bisa melihat langit, bisa melihat lautan, melihat daripada makhluk-makhluk Allah. Allah berikan potensi berkembang kita. Dan Allah Ta'ala jadikan kita itu prosesnya tadrijian, artinya bertahap-tahap. Ada prosesnya. Kenapa Allah jadikan tadrijian, ada prosesnya di mulia? Supaya kita ini menggunakan potensi, kapasitas yang memang Allah siapkan bagi kita untuk apa? Untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Allah berikan semua itu kepada kita. Kita bisa mendengar lagi. Kemudian di dalam diri kita juga Allah jadikan tanda-tanda daripada kehebatan Allah. Yang menunjukkan kita lemah. Kita ini memang bukan siapa-siapa. Kita dari tidak ada menjadi ada. Kita tidak wujud menjadi wujud. Allah jadikan kita dari air yang hina menjadi sosok yang begitu luar biasa. Yang di dalam diri kita begitu banyak tanda keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lagi berbicara di dalam diri kita. Ada jantung yang selalu berdetak. Detak jantung yang selalu berdetak. Dan bukan dalam kuasa kita. Bukan dalam kontrol kita. Bukan dalam pengawasan kita. Allah yang gerakkan semuanya. Sebagaimana Allah yang menjadikan kita dari air yang hina, begitu juga Allah yang mengontrol, yang mengatur jantung yang berdetak dalam diri kita. Bahkan ketika kita tidur pun, Masya Allah, Allah jaga kita. Jantung kita masih berdetak begitu. Padahal kita sendiri tidur. Lalu siapa yang mengawasi jantung kita, yang menggerakkan jantung kita? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kuasanya, dengan kudratnya. Supaya kita betul-betul kenal dengan Allah Ta'ala. Menggunakan potensi ini untuk apa? Digunakan atas sesuatu yang memang Allah kehendaki untuk itu. Belum lagi berbicara kepada paru-paru. Katup paru-parunya. Dan kemudian bagaimana paru-paru berfungsi menerima daripada yang bersih. Kemudian dikeluarkan yang kotor. Oksigennya, kemudian CO2-nya dan sebagainya. Karbon dioksida. Dan sebagainya. Semua di dalam diri kita, belum lagi berbicara tentang urat-urat nadi kita yang sangat kecil sekali. Urat-urat saraf di dalam diri kita ini bukan dalam kontrol kita, bukan dalam pemeliharaan kita, tapi dalam pemeliharaan siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya adalah bukti keagungan Allah. Supaya apa? Supaya kita ini menggunakan potensi yang Allah berikan kepada kita.
dihamparkan begitu banyak bukti-bukti keagungan Allah Ta'ala kepada kita. Di dalam diri kita lihat macam-macam. Kemudian rekaman video yang ada di dalam diri kita bisa merekam banyak. Bukan hanya 60 tahun sebetulnya. Rekaman video yang ada di otak kita ini bisa merekam bahkan 300 tahun sekalipun. Hidup kita paling 60 tahun bisa direkam. Allah jadikan kita. Dan kenapa Allah memberikan potensi begitu luar biasa? Jelas. Untuk maksud yang sangat besar Allah Ta'ala jadikan kita semua. نعم يا رب. إن في فمك مختبر. في فمك مختبر. هذا اللسان عجيب. يحللك الحامض والحلو في وقت وآن. يعطيك الحار والبارد. ويتعامل مع الأسنان عظام حادة، يتعامل معها بحكمة. سبحان الله، عجيب هذا اللسان. هذا كله من الله. الآن لو أن شخصا دخل بستانا ونظر نظرة واحدة، فقط نظرة واحدة، لميز جميع الألوان بالنظرة. يميز 100 مليون لون في ثواني. تدخل العقل يميزها، يقول في الشجرة الفلانية وفي الوردة الفلانية بجميع الألوان في ثواني. من أعطاك هذه القدرة؟ الله سبحانه. الأذن القوقعة فيها 14 مليار شعرة. 14 مليار شعرة داخل القوقعة. ما فائدتها؟ تنزل الصوت المرتفع، وترفع الصوت المنخفض، وتسوي يعني تنقص الصوت من الضوضاء والوشوشة، وترفع الصاد وتضع الضاد والعين والقاف والباء حتى ترتب الكلام. وهذا في كل ماذا؟ في جزء من الثانية. والآن الإنسان ما يسمع، ثم تنقله عن طريق العصب السمعي إلى مركز التحليل في الدماغ، فيقول هذا صوت أبي، أو هذا صوت أختي، أو هذا صوت أمي، أو هذا زئير الأسد، رغم أنه لا يراه بين الجدران، لكن بالصوت يحلل. الصوت دقيق جدا، وهو بر الجدران يسمع هذا صوت خالي أتى، وهذا صوت جاري، وهذا صوت أبي أتى من السفر، هذا صوت حيوان القط، هذا صوت القط تسمع. فهذه نعم من الله سبحانه وتعالى يا أخواني، نعم كبيرة. أيضا أضف إلى ذلك من النعم أن الله سبحانه وتعالى ما جعلك بقوم نوح ليغرقهم الطوفان، وما جعلك الله سبحانه وتعالى في قوم إبراهيم عليه السلام، أو قوم ثود، أو قوم ثمود، أو قوم عاد. ما جعلك الله في هذه الأزمنة. ما جعلك الله سبحانه وتعالى من قوم موسى الذي تمنى عليه السلام وعليه الصلاة أن يكون فرد من هذه الأمة. تخيل أن موسى عليه السلام يريد أن ينزل من مقام النبوة ويكون فرد من محمد صلى الله عليه وسلم، لما رأى من لهم الأجور ولهم المكانة عند الله سبحانه وتعالى. كم نعم الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ما جعلك في قوم موسى أو قوم عيسى، بل جعلك الله سبحانه وتعالى من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أمة مرحومة، أمة مرحومة. أعمالهم قليلة ولكنهم أجورهم كثيرة. ثلثي أهل الجنة من محمد صلى الله عليه وسلم. إذا كان الجنة 120 صف، 80 صف من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ولو 70,000 يدخلوا الجنة بغير حساب ولا عذاب. والله سبحانه وتعالى اختار لك هذا الزمان وجعل أجرنا كجاء 50 صحابة. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita betapa banyak daripada bukti-bukti keagungan Allah taala. Allah jadikan kepada kita ini lidah. Maka lidah kita ini bisa mengecap rasa yang berbeda-beda, apakah pedas ataupun manis, pahit, asam.
kemudian sesuatu yang panas ataupun dingin. Dan ajaib, Allah jadikan lidah kita itu lembut. Tapi di sisi yang lain lidah kita ini bergaul dengan gigi yang keras. Maksudnya berdekatan, berdampingan bersamaan dengan gigi yang sangat keras. Tapi berjalan dengan begitu indah. Dan ini bukan hal yang biasa. Tapi ini adalah juga bukti keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang berkuasa menjadikannya bisa merasakan rasa yang berbeda-beda. Kemudian juga mata kita. Kita pergi ke satu taman yang begitu indah. Bunganya warna-warni. Maka mata kita Allah jadikan sedemikian rupa begitu luar biasa. Bisa membedakan warna-warni yang begitu banyak. Bahkan jutaan warna-warni sekalipun kita bisa bedakan. Apakah itu bunganya, warnanya warna putih, warna merah, dan sebagainya, dan sebagainya. Mata yang Allah jadikan. Dan kita bisa membedakan jenis, oh ini bunga ini, oh itu bunga itu, oh itu bunga fulan, dan sebagainya. Berbeda-beda. Kita bisa sebutkan mata yang Allah jadikan kepada kita. Bisa membedakan. Kemudian pohon apa, kita bisa bedakan dengan mata yang Allah jadikan bagi kita. Kemudian juga Allah ciptakan telinga. Maka telinga ini Allah Ta'ala atur sedemikian rupa di dalam diri kita ini. Ada bukti keagungan Allah berupa telinga. Bisa membedakan itu suara keras, suara rendah. Kemudian juga di sini ada filter untuk menahan daripada suara-suara yang berdatangan kepada kita. Dan kita bisa membedakan dari suara-suara yang ada itu. Bermacam-macam suara kita bisa bedakan. Ini suara hewan apa, ini suara sosok siapa yang berbicara. Kita bisa bedakan. Padahal suara itu sesuatu yang sangat halus sekali. Dan Allah jadikan diatur sedemikian rupa, ada hubungannya. Telinga kita dengan otak yang Allah jadikan kepada kita. Maka telinga kita akan menyampaikan kepada otak kita bahwa sebetulnya suara di balik dinding. Ada dindingnya, kita bisa ketahui. Oh, itu suara ayah kita, suara ibu kita, suara paman kita, suara bibi kita, suara saudara kita, atau suara hewan-hewan. Suara kucing kita bisa ketahui dari suaranya. Oh, itu kucing yang bersuara. Itu singa yang bersuara. Kita bisa bedakan dengan telinga kita. Dan ini bukan kebetulan, tapi bukti dari keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan supaya kita menggunakan potensi yang Allah berikan kepada kita. Allah berikan semuanya kepada kita. Ditentukan dengan ketentuan-ketentuannya. Bukan kebetulan, tidak. Tapi ada maksud yang Allah Ta'ala jadikan. Allah jadikan kita ini. Bukan hidup pada zamannya Nabi Musa alaihissalam. Yang ketika itu berhadapan dengan Fir'aun. Bukan juga pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang ketika itu juga ada Namrud, tidak. Bukan pada zaman Nabi Nuh alaihissalam yang ketika ada banjir bah yang begitu besar, air bah yang begitu besar, tidak. Allah tidak jadikan kita menjadi kaum Ma'ad, Nabi Hud alaihissalam, bukan. Allah pilih kita. Allah tentukan kita. Allah hantar kita menjadi umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah umat yang terpilih, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kebetulan, Allah tentukan kita. Allah pilih kita. Allah menghargai kita, dipilih kita menjadi umat baginda Rasulullah SAW, umat yang mulia. Umat yang masyhur, umat yang disayangi oleh Allah. Umat yang dikasihi oleh Allah. Allah pilih kita. Ini bukti kasih sayang Allah yang sangat besar kepada kita. Begitu mulianya umat ini, begitu tingginya umat ini, begitu besarnya nilai umat ini, ganjaran pahala umat ini. Sampai-sampai ada Nabi memohon agar dijadikan umat baginda Rasulullah SAW. Bukan berarti kedudukan Nabi lebih rendah dari seorang umat atau umat, tidak. Tapi untuk menunjukkan kepada kita begitu berharganya, begitu mulianya menjadi umat baginda Rasulullah SAW. Supaya kita paham begitu mulianya umat Rasulullah SAW. Allah pilih kita. Allah yang pilih bagi kita. Begitu mulianya umat ini.
Kita ini dihidupkan di zaman ini, Pak. Allah pilih kita. Allah ingin memberikan ganjaran pahala yang begitu mulia. Sampai umat ini ada 70.000 mereka yang masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala tanpa hisab. Dan umat yang akhir ini begitu luar biasa. Kalau katakanlah ada saf-saf ahli surganya Allah Ta'ala, maka 2/3 saf-saf ahli surga itu dipenuhi umat baginda Rasulullah. Kalau ada 120 berarti 80 yang ahli mereka yang berada di saf-saf surganya Allah Ta'ala. Dan terutama umat akhir zaman yang akhir datangnya ini. Maka amalan kita begitu luar biasanya, bahkan seperti amalan 50 orang sahabat yang mulia. Allah ingin tunjukkan kemuliaan supaya kita memahami potensi yang sangat besar Allah Ta'ala berikan kepada kita selaku umat Nabi Muhammad SAW. Semuanya Allah berikan, Allah siapkan supaya kita menggunakan potensi kita ini untuk maksud yang sangat besar Allah Ta'ala berikan kepada kita. نعم أيها الأخوة، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة المزمل: فذرني والمكذبين أولي النعمة. النعمة بفتح النون. يقول في المائدة: واليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، بكسر النون، ورضيت لكم الإسلام دينا. النعمة يتساوى فيها البر والفاجر في المأكل والمشرب والمنكح والمسكن. كل البشرية هكذا، عندهم بيوت، عندك بيوت، عندهم سيارات، معهم سيارات، معهم مزارع، معهم زوجات وأولاد، وعندهم بحار وعندهم أنهار ويأكلون مثل ما تأكل. هذه نعمة ليست نعمة، لكن النعمة الحقيقية هي نعمة الإسلام. النعمة الحقيقية نعمة الإسلام التي تكون معك في الدنيا وفي القبر وفي المحشر حتى تدخلك الجنة. أما النعمة بموت الإنسان تنتهي المزرعة، ينتهي البيت، تنتهي الزوجة، ينتهي الأولاد، تنتهي السيارة، الأرصدة في البنك تنتهي كلها، الثياب والملابس تنتهي، كل ما على الدنيا تخرج منها بثوبك. حتى في المغسلة يفك الساعة من يدك، ويفك الخاتم من يدك، يبعد نظارتك، ربما معك سماعة يفك السماعة من أذنك، كل شيء يبعده منك، تبقى عاريا، يخرجك من ثيابك. هذه النعمة. كما قال صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ماذا؟ 3، يرجع 2، يرجع ما تعبنا عليه، المال والأهل يرجعون. ماذا يبقى معك؟ يبقى معك العمل. فلذلك يا أحبتي في الله، نحن بهذه الدنيا الآن ميدان العمل الآن. لو يوم القيامة الإنسان يتمنى تسبيحه ما يعطيها الله سبحانه وتعالى. يومئذ الكافر يتمنى يعني يعطي من الأرض ذهبا ما يقبلها الله سبحانه وتعالى، ما يقبلها. الآن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله ولو بشق تمرة في الدنيا الآن يقبلها الله منك. شق تمرة بس فقط، نص تمرة، ليس تمرة كاملة، يقبلها الله منك سبحانه وتعالى. يومئذ الموازين دقيقة عند الله جل جلاله بالذر. الذرة لا تراها. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يوم القيامة لا شمس لا قمر يكشفها الله سبحانه وتعالى، خلاص. ماذا نرى؟ بالأعمال. النور بالأعمال يوم القيامة، ظلام ليس نور هناك. لذلك ترى الذرة، ترى نور الذرة في الميزان، وترى أيضا ظلمة السيئة، ترى ظلمة السيئة الذرة السيئة اللي من الذرة ترى ظلمتها بالميزان.
رغم أنه ظلام لكن يريك الله سبحانه وتعالى. بصرك يصير حديد. ترى جميع المخلوقات، ترى الملائكة بأشكالهم، ترى عرش الرحمن، ترى الجن، ترى الإنس، ترى آدم من آدم إلى آخر إنسان، لكن كلهم في ذلة خاشعين خاضعين، ما تسمعوا إلا همسة. يومئذ يعض الظالم على يديه، يعض الظالم، يقول ماذا؟ يقول يا ليتني قدمت لحياتي. هذه الحياة الحقيقية، هذه ليست حياة مرض تعب، ولكن الله سبحانه وتعالى جعلها مثل العمل. هناك الحياة الحقيقية. الدنيا لعب ولهو. انظر الآن كم أعمار النار. لو فرض أن الإنسان عمره 60 سنة وقلنا ينام 8 سنوات 8 ساعات يوميا، يعني ثلث العمر يروح في النوم، 20 سنة راحت في النوم. طيب بقي معك ماذا؟ بقي معك 40 سنة، 20 سنة راحت الشباب، 40 سنة راح. طيب بقي 20 سنة في الكد والتعب والزواج والطلعة ونزلة والسفريات، كم يصفى لك في العبادة؟ كم يصفى لك؟ العاقل الذي يزن الأمور، العاقل الذي يتفكر كم بقي من عمري أنا، كم بقي، كم اجتهدت في حياتي. الحياة الحقيقية ليست هنا يا أخوان. هذه حياة قصيرة فيها الله سبحانه وتعالى جمع بهذه الدنيا الخير والشر والسيئة والحسنة، الليل والنهار، الذكر والأنثى، الموت والحياة جمعها الله في الدنيا، المرض والصحة، الفقر والغنى، الشباب والكبر، جمعها الله سبحانه، جمع الأضداد كلها بهذه الدنيا. لماذا؟ لأجل العمل. ولا كيف يكون عندك العمل إذا ما عندك منغصات، إذا ما عندك عوارض تعيقك في الحياة؟ كيف تكون العمل؟ تريد العمل هكذا باردا؟ هذا الاختبار. تكون البيئة منغصة، بيئة مرض، فقر، صحة، مرض، كبر، شباب، يكون أضداد، ليل نهار، برد شتاء صيف ربيع، هكذا تكون الحياة. ولكن الله سبحانه وتعالى يقبل منك لو نويت نية فقط يجعل لك حسنة، نويت خيرا يجعل لك حسنة لو ما فعلتها، ولا نويت سيئة ولكن ما فعلتها الله يجعل لك حسنة. شوف ما أكرمه سبحانه وتعالى. يومئذ يعض الظالم عليه، يقول يا ليتني قدمت لحياتي. علم إن تلك الحياة ليست حياة. يعض يديه حتى إنه يأكل لحمه ما يبقى إلا عظامه، يتحسر لكن ما ينفع الحسر. الكافر يريد أن يؤمن ما يقوى الإيمان، لأنه رأى الملائكة ورأى المخلوق أو الأنبياء عليهم الصلاة، يريد أن يؤمن، ما يقوى الله تعالى على الإيمان. الإيمان في الدنيا، الإيمان في الدنيا، أما الآخرة أصبحت ماذا؟ أصبحت مشاهدة، الدنيا أصبحت غيبا، لكن الله سبحانه وتعالى أراك ما ذكره لك. فلو أن إنسانا زوجته حامل، هذا مثال، وقال لابنه يخاطب ابنه وهو في بطن أمه يا ولدي أنت ستخرج إلى هذه الدنيا وترى شمسا وترى سماء وترى جبالا وترى أرضا وترى أشجار وترى حيوانات وترى حشرات وترى أبوك وترى أمك وترى أخوانك. هو يقول هذا مجنون، هذا مجنون هذا. ولكن عندما يخرج عنده قال لك الصدق أبي، لك الصدق أبي. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا أنتم في آخرة، في جنة، في نار. وعندما يدخل القبر قال صدق النبي صلى الله عليه وسلم. طيب النبي صلى الله عليه وسلم قال الكلام. فلا بد يا إخواني بالله أن نجتهد، نجتهد فيما بقي من أعمارنا حتى نفوز بجنة عرض السماوات وحتى نصاحب محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الخلد. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa dzarni wal mukadzibina ulin ni'mati." Biarkan aku dan mereka-mereka yang mukadzibina mendustakan ulin ni'mah, yang mereka memiliki nikmat, pemilik nikmat. Tapi di sini kata beliau
kata yang disebutkan dalam ayat tersebut adalah an-na'mah bi fathin nun, yaitu dengan nun yang difathahkan. Na'mah. Tapi kalau kita lihat di ayat yang lain dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan." Maka di situ disebutkan ni'mati. Aku sempurnakan bagi kalian. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, agama buat kalian. Wa atmamtu 'alaikum ni'mati, dan aku sempurnakan atas kalian nikmatku. Maka satu sisi adalah dalam surah Al-Muzammil an-na'mah, dan kemudian yang kedua an-ni'mah di surah Al-Maidah. Apa bedanya? Yang dibicarakan dalam surah Al-Muzammil adalah mereka-mereka yang mendustakan. Maka yang disebut di situ an-na'mah, bukan ni'mah. Tapi nikmat agama, nikmat kesempurnaan Islam, nikmat Islam, maka menggunakan kata an-ni'mah. Dan itu adalah nikmat yang sebenarnya. Nikmat yang hakiki, nikmat yang sebenarnya itu adalah nikmat Islam. Tapi kalau berbicara nikmat secara zahir, yang orang yang beriman dapat, orang yang tidak beriman dapat, orang yang kufur dapat, orang yang beriman dapat, orang yang baik dapat, orang yang tidak baik juga dapat, maka itu adalah an-na'mah, nikmat zahir saja. Orang yang beriman dia punya rumah, orang yang tidak beriman juga dia punya rumah. Orang yang beriman punya kendaraan, orang yang tidak beriman juga punya kendaraan. Orang yang beriman dia memiliki kebun, orang yang tidak beriman juga ada kebun. Na'mah, ulil na'mah. Tapi kalau berbicara ni'mah, maka hanya diberikan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah, yang Allah berikan hidayah petunjuk kepadanya, yang disuka oleh Allah Ta'ala. Allah yang kehendaki sehingga diberikan nikmat yang sebenarnya, nikmat yang hakiki, dan itu adalah nikmat Islam. Allah yang anugerahkan. Maka dirahmatkumullah, nikmat yang hakiki itu, nikmat yang sebenarnya adalah nikmatul Islam, nikmat iman. Sedangkan yang tadi disebutkan perkara-perkara yang zahir, harta benda, emas, intan, berlian, itu na'mah. Sampainya kapan? Sampai kita meninggal saja sudah lepas dari kita. Sampai kapan? Sampai kematian. Tapi kalau an-ni'mah, itu nikmatul Islam, itu bukan hanya ketika kita di dunia, tapi di kubur kita bawa juga. Di mahsyar kita bawa juga. Sampai akhirnya berada di dalam surganya Allah Ta'ala. Jadi itu nikmat yang hakiki. Sedangkan yang tadi disebutkan, emas, intan, berlian, tanah, rumah, kendaraan, itu an-na'mah. Kalau sudah meninggal dunia, lepas semuanya. Kita tidak akan dikubur bersama rumah kita kita tinggalkan. Kendaraan kita tinggalkan. Cincin kita lepaskan. Jam tangan kita akan dilepaskan. Akan dicabut, dilepas dari kita. Pakaian kita akan dilepaskan dari kita. Bahkan pakai headset sekalipun ataupun earphone, maka juga akan dilepaskan dari kita. Perempuan yang memakai anting-anting pun akan dilepaskan juga. Ditinggal. Semua ditinggalkan. Kalau sudah meninggal dunia, itu an-na'mah. Maka kita akan kembali dalam keadaan telanjang. Cuma dipakaikan kafan saja. Tapi kalau na'mah, itu na'mah. Kalau nikmat, maka dikubur juga nanti. Islam, nikmatul Islam dikubur, kemudian dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya nanti di akhirat itu dirahmatkumullah, orang-orang kafir itu menyesal. Karena pada waktu itu dirahmatkumullah, yang berperan betul adalah sejauh mana amal seseorang dalam kehidupan dunia. Kita hidup di dunia ini dirahmatkumullah terbatas. Penglihatan kita Allah jadikan terbatas. Dia katakan ada yang disebut dengan zarrah. Katakanlah kalau kita terjemahkan sebagai partikel yang terkecil, atom. Sesuatu yang tidak bisa dibagi lagi, tidak kita bisa lihat dengan kasat mata kita, zarrah. Tapi ya dirahmatkumullah, beda dengan di akhirat nanti. Ketika hari itu kita melihat bukan dengan matahari,
bukan dengan bintang, bulan, ataupun pencahayaan, tidak. Tapi kita melihat dengan amal. Sehingga apa yang terjadi? Orang yang beramal mithqal dzarrah, setakaran daripada zarrah, partikel yang paling kecil, yang tidak bisa dibagi lagi, berupa kebaikan, maka dia akan melihatnya. Dan walaupun beramal satu partikel yang kecil dari keburukan, maka juga dia akan lihat nanti di akhir. Maka orang akan melihat pada waktu itu dengan amal. Di kubur seseorang akan melihat dengan amal. Di akhirat juga begitu. Makanya orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Ta'ala, yang kufur pada Allah Ta'ala, menyesal nanti di sana. Menyesal. Orang yang ingkar pada Allah menyesal. Orang-orang kafir sambil menggigit jari jemari mereka, menggigit daging-daging tangan mereka, habis. Karena penyesalan yang begitu dahsyat. Sampai-sampai disebutkan nama Al-Quran, ya laitani qaddamtu li hayati. Seandainya, kalaulah aku mempersiapkan untuk hidup yang sebenarnya ini, hakikat hidup yang sebenarnya, qaddamtu li hayati, aku persembahkan kepada Allah untuk kehidupanku yang sebenarnya ini, untuk beramal saleh. Apa maknanya? Ternyata kehidupan yang sebenarnya itu adalah ketika kita dibangkitkan di hadapan Allah Ta'ala. Itulah hayah yang hakiki, kehidupan yang sebenarnya. Sedangkan kehidupan dunia ini adalah tipuan, la'ib walahu, tempat main-main, senda gurau saja. Maka bagi orang yang beriman, dunia ini bukan tempat main-main, bukan tempat senda gurau, tapi dunia ini medanul amal, medan untuk beramal, ladang untuk beramal, bercocok tanam amal, sehingga nanti akan menuai hasilnya di hadapan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena satu partikel yang kecil saja berupa amal saleh, maka itu akan dilihat nanti di akhiratnya Allah. Sampai-sampai Nabi SAW sabdakan, takutlah dari api nerakanya Allah Ta'ala, jaga dirimu dari api neraka, walaupun engkau menyedekahkan separuh kurma sekalipun. Kenapa? Karena pada waktu itu yang bermanfaat adalah amal. Karena mengundang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan begitu luar biasanya, kita sebagai orang yang beriman, memang dunia dijadikan medan untuk beramal. Seseorang yang berkeinginan untuk berbuat kebaikan, tapi belum berbuat kebaikan tersebut, dia ada keinginan, niat yang kuat untuk berbuat kebaikan, belum sempat dan tidak berbuat amal kebaikan itu, maka dia dapatkan satu pahala kebaikan. Dan seseorang yang berkeinginan berbuat keburukan, dia tidak buat, maka dia mendapatkan pahala satu kebaikan. Jadi hadirin rahimakumullah, dunia ini medan untuk beramal. Kalau nanti di akhirat sudah terlambat. Sekarang Allah Ta'ala berikan kepada kita, Allah berikan akal kepada kita. Akal ini Allah berikan kepada kita untuk menakar, menimbang mana sebetulnya yang bermanfaat bagi kita, mana yang memudaratkan bagi kita. Allah berikan akal bagi kita untuk berpikir. Sebetulnya kehidupan kita yang sebenarnya bukan dunia ini, tapi nanti ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah memberikan nikmat iman, Islam kepada kita. Maka hargai nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita. Kita gunakan kesempatan yang besar ini. Karena tidak ada kali yang kedua, sebentar saja. Kita hidup di dunia 60-70 tahun sudah. Nanti kita kembali kepada Allah, dan di sana nanti kita selama-lamanya. Maka Allah memberikan potensi kepada kita agar kita menjadikan dunia ini sebagai medan untuk beramal. نعم أيها الأخوة، الإسلام نعمة حقيقية. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. بني الإسلام على خمس، ولم يقل الإسلام، بني أي القواعد. شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله،
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. إذا نحن من نبني إسلامنا، كل منكم يبني إسلامه. إذا النبي صلى الله عليه وسلم أعطانا القواعد للإسلام. إذا ما هو البنيان؟ المعاشرات والمعاملات والأخلاق والعبادات والإيمانية. هذه البناء الأساس. النبي صلى الله عليه وسلم أعطاك القواعد تبني عليها دينك، تبني معاملاتك ومعاشراتك. لذلك الناس الذين ليسوا حولك ما يرون صلاتك ولا يرون صومك ولا يرون حجك ولا شيء، ولكن يرون ماذا؟ معاملاتك ومعاشراتك وأخلاقك. وهذه المعاملات والأخلاق والمعاشرات هي التي تنجدك. ربما تفسد العمل. أضرب مثال امرأة حبست هرة، امرأة كما جاء في الحديث حبست هرة، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تكون خشن الأرض، قال الرسول صلى الله عليه وسلم هي في النار. عذبت هرة. إذا هذه معاملة. الرسول صلى الله عليه وسلم جاء في الحديث أخبر أن 3 نفر انطلقوا إلى غار، آووا بهم إلى غار فأطلقت عليهم الصخرة. كل أحد منهم لا يرى كفه من الظلام. قال ماذا يجيكم؟ قال يجيكم سهل أعمالكم. طيب وش الأعمال ما هي اللي أعملها؟ قال واحدهم ربي إن كان لي أبوين شيخين كبيرين وكنت لا أغبق قبلهم أهلا ولا مالا. أبوين شيخين كبيرين، انظر إلى بر الوالدين كيف كاسر للنجاة. أبوين شيخين وكنت لا أغبق قبلهم وأنا أبي الرعي لمكان بعيد فحلبت غبوقهما. الغبوق هو حلب الإبل وقت الغروب. فحلبت غبوقهما فوجدتهما نائمين فجلس والقدح في يده وما استيقظهما حتى بارك الصبح فسقى والديه ثم سقى أولاده وخدامه أو كما قال عليه الصلاة. فقال اللهم إن كنت عملت هذا العمل هذه أجل ففرج ما نحن فيه. فتحركت الصخرة. سبحان الله، الله قبل هذا العمل. قال أحدهما ربي إن كان لي بنت عم وكنت أحبها ما يحب الرجال النساء فلمت بها حاجة فقالت يا فلان، يعني أعطاها 120 دينارا على أن تتركه بينها وبين نفسها. فلما جلس منها مجلس الرجل قالت يا فلان اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فقام وهي أحب النساء لقلبه. يوم قال اتق الله قام، منعه ماذا؟ دينه. قام وهي أحب الناس إلى قلبه فأعطاها 120 وذهبت. قال اللهم إن كنت عملت هذا لأجلك ففرج من عفيه. فخرجت الصخرة، تحركت الصخرة، دخل لهم الضوء دخل لهم الهواء، لكن ليس للخروج. قال الثالث اللهم إن كان لي أجراء وأعطيت كل أجر أجره إلا واحد. قال يا فلان دع مالي عندك وسأتيك. فأخذ ينمي مال هذا العامل حقه، ينميه فأصبح وادي من الإبل وادي من البقر وادي من الغنم. ثم أتى هذا الرجل بعد فترة قال أين مالي؟ قال كلما ترى مالك. قال تهزأ بي؟ قال لا. فاستاقه كله بعريده ولم يجعله شيئا. ثم قال اللهم أن كنت عملت هذا عملك فبرج من فيه. فتحركت الصخرة وخرجوا يمشون. ماذا نستفيد من هذا الحديث؟ نستفيد من المعاشرات مع أبائنا كيف كان سبيل النجاة. الأخلاق، أخلاقها أن يقع في بنت عمه يقع بالزنا منعته أخلاقه وكان سبيل للنجاة. وهذا معاشراته مع من يديه، معاشراته مع من معه من العمالة، كيف كانت المعاشرة سبب للنجاة هذا الرجل. إذا الإسلام الرسول صلى الله عليه وسلم وضح أن الإسلام بني على 5: بقي معاشراتك ومعاملاتك وأخلاقك وعباداتك وإيمانياتك.
إذن مهمة جدا هذه الأشياء. يعني النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن امرأة تؤذي جيرانها، تصلي وتصوم، وذكر من صلاتها أنها تصلي وتصوم ولكن تؤذي جيرانها، قال هي في النار. انظر كيف المعاملات خشت على العبادات وأفسدتها، هي في النار. مهم جدا أن ننتبه للأخلاق والمعاملات والمعاشرات، لأن الناس يتأثرون بما لديك من صفات، لا يتأثرون بالأقوال. نحن أمة عمل ليس أمة قول. Beliau sampaikan sebelumnya bahwasanya satu permisalan seorang ibu dalam keadaan hamil, maka pada waktu itu bayi masih dalam kandungannya, maka seandainya seorang ayah mengatakan kepada janin yang masih dalam rahim ibunya, "Nak, nanti satu saat kamu akan keluar dari rahim ibumu. Kamu akan lihat matahari, kamu akan lihat bulan, kamu lihat berbagai macam hal. Banyak daripada makhluk-makhluk Allah." Maka bisa jadi di benak bayi yang di dalam rahim ibu tersebut, maka dia berkata bahwasanya, wah, nggak mungkin itu. Tidak. Yang saya lihat hanya rahim ibu saya. Tapi ternyata ketika keluar dari rahim ibunya dan diberikan oleh Allah Ta'ala kemampuan untuk bisa melihat, maka pasti dia akan mengatakan, laqad sadaqa abi, sungguh ayahku benar. Maka begitu juga Allah dan Rasulnya telah berfirman dan Nabi SAW bersabda kepada kita tentang bagaimana nanti dikubur, bagaimana kita dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banyak di antara hamba-hamba Allah Ta'ala mengingkari perkara tersebut atau ragu. Tapi nanti ketika kembali kepada Allah Ta'ala sudah nampak semuanya, tapi pada waktu itu sudah terlambat dan mulia. Karena sudah dihamparkan semuanya, sudah disingkap semuanya. Maka tidak lagi disebut sebagai iman bil ghaib karena sudah musyahadah semuanya, sudah terlihat. Oleh karena itu hadirin rahimakumullah, kita masih diberikan kesempatan yang Allah Ta'ala, gunakan sebaik mungkin kesempatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kemudian beliau sampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa bangunan Islam itu dibangun atas 5 pondasi, 5 asasnya. Maka hadirin rahimakumullah, yang sering kita dengar dengan arkanul Islam, asas-asas Islam, pondasi-pondasi Islam, tiang-tiang Islam, dan bangunan Islam dibangun di atasnya. Jadi bukan disebut dengan Islam yang menyeluruh, tetapi pondasi-pondasi Islam, asas-asas Islam, bahwa bangunan Islam yang sempurna itu bertopang di atasnya. Itu asas-asas Islam. Itu kalimat syahadat. Itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian mendirikan salat. Selanjutnya menunaikan zakat, berpuasa di bulan Ramadan dan haji ke Baitullah jika mampu. Maka di rahmatullah ini adalah ibadah. Maka kesempurnaan Islam, bangunan Islam bertopang di atasnya, dibangun dengan asas daripada 5 perkara tersebut. Tetapi lalu bagaimana kesempurnaan Islam, kesempurnaan bangunan Islam itu? Maka di dalamnya ada muamalatnya, ada muasyarahnya, dan juga akhlak. Dan yang paling berkesan dari kita di mulia, di hadapan hamba-hamba Allah Ta'ala, dan bahkan menjadi sebab kejayaan kita, menjadi sebab kesuksesan kita, bukan hanya kita menyempurnakan ibadah kita, tetapi juga muamalat kita, muasyarah kita, akhlak kita. Dan itu akan menjadi sebab kejayaan bagi kita. Bahkan kalau seseorang itu dia ahli ibadah, tapi muamalatnya tidak betul, muasyarahnya tidak betul, akhlaknya tidak betul, maka itu menjadi sebab kebinasaan baginya. Bukankah kita dengar sering riwayat satu orang ahli ibadah, wanita, seorang wanita ahli ibadah, dia telah mengurung kucing dan tidak diberikan makan dan tidak dibiarkan untuk mencari makan sendiri. Tidak dibukakan tempat kurungannya supaya cari makanan sendiri. Tidak dilepaskan begitu. Maka ketika ditanyakan kepada baginda Rasulullah SAW, bahwa wanita tersebut adalah ahli nerakanya Allah. Pada ahli ibadah. Karena hadirin rahimakumullah,
Islam yang sempurna itu bukan hanya ibadah, tetapi muamalah, muasyarah dan akhlak. Satu riwayat yang sering kita dengar berkenaan dengan 3 orang yang terkurung dalam gua. Maka pada waktu itu tertutupi mulut gua dengan batu yang sangat besar sehingga tidak ada celah sedikit pun. Maka apa yang terjadi? Mereka bertawassul dengan amalan-amalan mereka. Maka mereka bermunajat, musyawarah, bagaimana, apa yang kita buat? Kita munajat kepada Allah. Minta kepada Allah, kita bertawassul dengan amalan kita. Maka mulai satu orang, dia bermunajat, ya Allah, sesungguhnya aku memiliki kedua orang tua. Yang kedua orang tua aku sudah dalam keadaan sepuh. Dan kemudian juga aku memiliki anak istri. Dan aku beserta keluargaku tidak akan minum susu, tidak akan makan sebelum kedua orang tua kami makan. Sampai satu saat, wahai Allah, sesungguhnya aku di waktu ghurub mendekati tenggelam itu biasanya ada bahasa sendiri. Dalam bahasa Arabnya, susu onta yang diperah ketika waktu menjelang tenggelamnya matahari. Kemudian dibawa. Ketika dibawa ke rumah dalam perjalanan yang agak jauh, maka pada waktu itu mendapati kedua orang tuanya sudah istirahat tidur. Maka ia pun tetap dalam keadaan terjaga, khawatir orang tuanya bangun, kemudian menginginkan susu, belum disiapkan. Maka ditunggu sampai bangun orang tuanya. Sedangkan istrinya belum minum, belum menikmati makanan dan minuman, susunya. Dan kemudian juga anaknya juga haus. Gitu. Sampai orang tuanya terjaga, dan kemudian baru disuguhkan kepada orang tuanya, dan kemudian setelah orang tuanya baru diberikan kepada putra dan istrinya. Maka orang tersebut berdoa, ya Allah, apabila engkau terima, engkau ridha dengannya, maka keluarkan kami, bantu kami, tolong kami, keluarkan kami dari masalah ini. Maka pintu gua tersebut yang ditutupi oleh batu yang sangat besar, batu tersebut bergeser. Mulai sedikit pencahayaan dan udara masuk, tapi belum bisa keluar. Kemudian yang kedua, berdoa kepada Allah Ta'ala, ya Allah, sesungguhnya aku memiliki saudara sepupu perempuan yang cantik. Dan kemudian aku tertarik kepadanya. Dan satu saat dia memiliki hajat yang sangat mendasar sekali, sangat diperlukan. Sehingga aku menawari kepadanya, kalau kamu mau aku akan bantu, aku berikan 120 dinar. Tapi dengan syarat engkau menyerahkan dirimu kepadaku. Dan kemudian disepakati. Di waktu yang sudah ditentukan, ketika hendak berbuat perkara tersebut, maka sepupunya yang wanita tersebut mengatakan, wahai saudaraku, takutlah kepada Allah Ta'ala. Jangan membuka satu cincin kecuali dengan haknya. Maka dirahmakumullah, ketika dia menyampaikan ittaqillah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seketika itu juga aku tinggalkan saudari perempuanku yang aku sangat cintai, saudari sepupuku tersebut yang aku sangat cintai, dan aku letakkan uang 120 dinar itu karena engkau, ya Allah. Kalau engkau terima, ya Allah, engkau ridha dengannya, keluarkan kami dari tempat ini. Bergeser kembali, lebih besar bergeser batunya, tapi belum bisa keluar juga. Kemudian yang ketiga, dia berdoa, ya Allah, sesungguhnya aku memiliki pekerja yang dibayar, digaji begitu, disewa. Kemudian sudah tiba masanya untuk diberikan gajinya. Tapi kemudian dia mengatakan, aku titipkan dulu uangnya, aku ingin pergi ke satu tempat. Kemudian dia pergi lama sekali. Dan uang tersebut aku gunakan untuk bisnis dan sebagainya, untuk beternak. Dan kemudian mendapatkan hasil yang begitu banyak, peternakannya begitu luar biasa. Kemudian datang setelah beberapa waktu yang lama, kembali lagi pekerjaku tersebut dan meminta bayarannya. Maka aku katakan, itu semua yang ada peternakan-peternakan tersebut milikmu. Perperangan dia, benar? Iya, itu milikmu. Dan ya Allah, kata orang tersebut, kalau apa yang aku buat itu adalah karena engkau, yang dia telah ambil semuanya, tidak ditinggalkan sedikit pun. Kalau engkau ridha dengannya, keluarkan kami dari semua permasalahan ini. Maka betul itu batu bergeser dan semua mereka bisa keluar dari gua tersebut.
Apa pelajarannya nih mulia? Ternyata menyempurnakan muamalah, muasyarah, akhlak menjadi sababun najah, menjadi sebab keselamatan nanti. Keselamatan dunia dan akhirat. Dan orang itu akan berkesannya dengan kita itu kalau muamalah kita baik, muasyarah kita baik, akhlak kita baik. Mereka bukan melihat ibadah kita, bukan melihat ucapan kita. Karena kita ini bukan ummatul qaul, tapi kita adalah ummatul amal, dia katakan. Bukan umat yang hanya bicara, tetapi kita adalah umat yang beramal. Maka dirahmatkumullah, Islam dibangun di atas 5 asas. Dengan 5 asas. 5 asas. Ya. Ibadah juga termasuk di dalam Islam. Tapi kesempurnaan Islam yang dibangun di dalam 5 fondasi tersebut adalah muamalatnya juga, muasyarahnya juga, akhlak. Karena sebab keselamatan. Bahkan ada ahli ibadah yang tadi disebutkan. Seorang wanita ahli ibadah dengan sebab kucing dia masuk ke dalam neraka karena tidak memberikan makan. Tapi juga ada ahli ibadah. Dia berpuasa, dia salat malam, tetapi dia menyakiti tetangganya. Maka ditanyakan kepada Rasulullah SAW, bagaimana dia? Maka Nabi SAW sabdakan, ia finnar, sesungguhnya ia di dalam nerakanya Allah Ta'ala. Muamalat, muasyarah, akhlak penting. Maka tadi yang berada di gua itu semua bermuamalah karena muasyarah yang baik, birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. Berbakti kepada kedua orang tua, muasyarah yang baik. Kemudian akhlak. Laki-laki tersebut meninggalkan saudara sepupunya yang perempuan yang sangat cantik, yang sangat dia ingini, tapi dia tinggalkan karena Allah Ta'ala. Akhlak. Diberikan juga uangnya, tapi ditinggalkan. Dan yang ketiga juga begitu. Muamalat yang begitu indah. Jadi sebab najahnya kita di mulia bukan hanya dengan ibadah kita, tetapi juga dengan muamalah, muasyarah dan akhlak. Karena kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai ummatul amal. Bukan hanya ummatul qaul, umat yang hanya bicara, tapi bagaimana kita umat yang beramal dengan muamalah yang baik, muasyarah yang baik, dan akhlak yang baik. Naam ikhwani. Nabi sallallahu alaihi wasallam تدرون من المفلس يقول الصحابة رضي الله عنهم قال يا رسول الله بسم الله لا دينار له ولا درهم قال لا المفلس من يأتي يوم القيامة بحسنات ولكنه قد ضرب هذا وشتم هذا وأخذ مال هذا فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا من حتى إذا انتهت حسنات أخذت من سيئاتهم وطلعت على سيئاته وقذف في النار نسأل الله العافية. فلا بد أن نفهم مشايخ الكرام أن المعاملات والمعاشرات هي الحفاظ، هي السور للأعمال، للعبادات، لصومك، لحجك، لزكاتك. هي المعاملات والأخلاق هي سور لأعمالك. عندما تفرط فيها فلا تلوم إلا نفسك. نعم لابد أن نفهم هذا الشيء. الدين كامل ما يقبله الله إلا كاملا. الله يقول واليوم أكملت لكم دينكم. انتهى. الدين ليس بس صلاة حج زكاة، لا، الدين كامل في نواحي الحياة، معاشرات، معاملات، أخلاق، عبادات، إيمانية. هكذا الدين كامل ما يرضى إلا كاملا. فلا بد مشاهير الكرام نحن الله سبحانه وتعالى في هذا الزمان يسر لنا هذا الجهد المبارك، هذه الدعوة المباركة. الآن كل منا الآن يكتب في كتاب الأمة، يوم تدعو كل أمة لكتابها. ماذا كتب في كتاب الأمة؟ الصحابة كتبوا في كتاب الأمة، النبي صلى الله عليه وسلم كتب في كتاب الأمة، بلغ الدين عليه الصلاة والسلام. أبو بكر كذلك قام، أبو بكر رضي الله عنه عندما مات النبي صلى الله عليه وسلم مصيبة كبيرة جدا موت النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه ثبته الله
وأقام الدين في سنتين فقط. هذه السنتين نحن الآن نعيشها الآن بخيرها. نحن الآن نعيش في خلافة أبو بكر رضي الله عنه، يوم مسك الخلافة رضي الله عنه، نحن الآن نعيش في بركته إلى الآن حتى قيام الساعة. لماذا؟ لأنه ثبت الدين. ارتد العرب، مشاكل، مصائب، ارتد العرب والروم يأتوا من الشام، ولكن الله سبحانه وتعالى ثبت أبو بكر وأنفذ جيش أسامة. ولما أنفذ جيش أسامة رضي الله عنه وأرضاه خافوا العرب فرجعوا وثبت الدين. ثم أتى عمر رضي الله عنه وأرضاه وثبت الدين وكتب في كتاب الأمة. كم فتوحات في عهد عمر، كم فتوحات في عهد عثمان رضي الله عنه وأرضاه، وعلي رضي الله عنه وأرضاه، كتبوا في كتاب الأمة. ونحن اليوم ماذا نكتب في كتاب الأمة؟ لا بد أن نجتهد ونتحرك في العالم. الأمة الآن بحاجة إلى جهد على الأمة. أندونيسيا كم فيها الآن؟ كم المسلمين في أندونيسيا؟ كم المسلمين مقصرين الآن في أندونيسيا؟ كم المسلمين مقصرين في العرب؟ كم المسلمين مقصرين في الهند وباكستان وبنغلاديش؟ كم؟ وفي أوروبا المسلمين نفسهم يحتاج لهم جهد حتى يقوموا على الدين بحياتهم. إذا نحن لا بد أن نجتهد على أنفسنا وعلى إخواننا حتى تقوم الأمة على المستوى الذي يحبه الله سبحانه وتعالى وسيأتي بالنصر. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang mafhumnya, bertanya kepada sahabat anhum, siapa mereka-mereka yang bankrupt? Maka di rahmatullah ada yang mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang bangkrut adalah yang tidak memiliki dinar dan juga tidak memiliki dirham. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, bukan. Orang yang bangkrut itu mereka yang dibangkitkan pada hari kiamat dengan kebaikan, dengan amal yang begitu banyak. Bahkan amal-amal mereka sebesar gunung-gunung, yang begitu besar amal mereka. Tetapi mencaci si fulan, mencaci yang lain, memukul si fulan, mencela si fulan, menguak aib si fulan. Maka apa yang terjadi? Kebaikan-kebaikan yang akan diberikan kepada mereka-mereka yang dizalimi. Kemudian ketika tidak bersisa lagi kebaikan, maka keburukan yang lain ditimpakan kepadanya, kemudian dia ditumpukkan dalam api nerakanya Allah Ta'ala. Itu orang yang bangkrut, orang yang bangkrut. Maka dirahmatkumullah, bentengi amal kita dengan muamalat yang baik, dengan muasyarah yang baik, dengan akhlak yang baik. Jangan jadikan celah sehingga runtuh benteng-benteng daripada amalan kita. Dikarenakan amalan-amalan kita buruk dalam muamalat, muasyarah dan akhlak, sehingga amalan-amalan kita diambil oleh orang yang lain. Kita susah payah beramal, tapi amalan diberikan kepada yang lain, dan bahkan keburukan yang lain ditimpakan kepada kita. Jadi hadirin rahimakumullah, yang namanya Islam, agama yang sempurna, Allah yang maha sempurna menjadikan Islam yang sempurna, maka Allah inginkan kita mengamalkan agama secara sempurna. Imaniyatnya, ibadahnya, muamalahnya, muasyarahnya, akhlak. Karena disempurnakan Islam seperti yang telah disampaikan, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aku telah sempurnakan agama bagi kalian. Sempurna agama. Dan inilah kehendak dalam usaha dakwah yang mulia ini, yang mulia. Usaha dakwah yang ditujukan kepada kita, diberikan kepada kita, yang merupakan keberhakan kita, adalah bagaimana kita mengamalkan agama secara sempurna dalam kehidupan umat. Hadirin rahimakumullah, lihat bagaimana dahulu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang mulia, Nabi agung, baginda Rasulullah SAW telah mengukir catatan kebanggaan umat baginda Rasulullah SAW, sehingga wujud umat yang terbaik, telah membuat karya yang terbesar dalam usaha nubuwah. Dan begitu juga para sahabat anhum, mereka telah mengukir, telah membuat karya yang besar. Kebesaran mereka, karya mereka untuk membina umat. Sekarang pertanyaannya ditujukan kepada kita. Apa yang telah kita buat? Apa yang
telah kerahkan berupa potensi kita untuk mengukir catatan sejarah karya besar untuk melanjutkan usaha baginda Rasulullah SAW, dan begitu juga sahabat lain. Sayyidina Rasulullah SAW telah menyempurnakan tanggung jawabnya. Begitu juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lain. Ketika dipanggilnya Rasulullah SAW, apanya baginda Rasulullah SAW, maka pada waktu itu musibah yang sangat besar. Orang-orang Arab banyak yang murtad. Ada yang mereka tidak mau menunaikan zakat atau mengurangi daripada apa yang telah mereka berikan pada masa Rasulullah SAW. Musibah besar. Tetapi lihat bagaimana sahabatnya, teguhnya, konsistennya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu memegang tanggung jawab yang sangat besar selaku umat baginda Rasulullah SAW. Dan beliau tunaikan. Dan berapa tahun beliau buat pada waktu itu sepeninggal Nabi SAW? 2 tahun saya. Lebih kurang 2 tahun. Tapi 2 tahun tersebut telah tercatat dalam sejarah kesan kemuliaannya, kesan keberkahannya, kesan dari kebaikannya. Itu berbekas sampai sekarang pada umat Rasulullah SAW. Kenapa? Sahabat, teguh, konsisten betul-betul. Usaha yang telah dibuat oleh Nabi SAW dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar. Dan apa yang diinginkan oleh Rasulullah SAW dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar. Yaitu diberangkatkan rombongan Usama bin Zaid ditunaikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Selesai masalah-masalah yang besar. Begitu juga pada saat atau pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu. Begitu juga pada Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Umar radhiyallahu, futuhat banyak terbuka, mereka mendapatkan hidayah. Kemenangan Islam di mana-mana, orang berbondong-bondong masuk ke dalam Islam. Begitu juga Sayyidina Utsman radhiyallahu, Sayyidina Ali radhiyallahu. Dan waktu terus bergulir dia. Dan sekarang giliran kita. Diberikan tanggung jawab yang sangat besar. Kita lihat bagaimana keadaan kita Islam yang ada di Indonesia. Belum lagi berbicara di India, di Pakistan. Berapa banyak daripada umat Islam yang lalai dan kurang dalam mengamalkan agama. Padahal yang dikehendaki adalah bagaimana kita mengamalkan Islam secara sempurna. Dan telah diukir dengan perjuangan oleh baginda Rasulullah SAW dan sahabat anhum. Sekarang giliran kita. Allah berikan potensi kepada kita. Allah pilih kita untuk melanjutkan usaha yang dibuat oleh Rasulullah SAW dan begitu juga sahabat anhum. نعم أيها الإخوة، يقول الله سبحانه وتعالى: والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود. الله سبحانه وتعالى بهذه السورة يذكر هذا المخلوق الخير عندما تعدو في الصباح الباكر في البرد، في شدة البرد وبشدة الحر، تركض وتضرب بأقدامها الأرض فتقدح شرارا، تقدح شرارا، ثم بعد ذلك يثير النقع الغبار فلا ترى شيء. كل هذا طاعة لسيدها. تهرول، تجري في الصباح وتعدو عدوا سريعا وتضرب في الأرض ضربا شديدا حتى تقدح شرارا بضرب حافرها بالأرض وتقحم بنفسها للموت طاعة لماذا؟ لسيدها. ماذا فعل سيدها؟ يطعمها ويسقيها وينظفها. هي اعترفت أن لديها أن عليها جميل له، فلا بد أن تطيعه طاعة عمياء، تلقي بنفسها في المعارك طاعة لسيدها. ثم الله سبحانه وتعالى يقول: إن الإنسان لربه لكنود. يعني أيها الإنسان، أيها الجاحد، إذا كان هذه الدابة عرفت المقصد طاعة سيدها، فأنت من باب أولى أن تطيع الله الذي أنعم عليك نعمه الكثيرة الظاهرة والباطنة. تطيع الله الذي أنعم عليك بنعمه الظاهرة والباطنة ورزقك بنعمة الإسلام، غيرك ليس مسلم. لا.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Adiyat, Bismillahirrahmanirrahim, wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa asarna bihi naq'a wa wasatna bihi jam'a innal insana li rabbih lakanud. Di dalam ayat-ayat yang disebutkan dalam surat Al-Adiyat ini, Allah taala menyebutkan berkenaan dengan al-'adiyati dhabha, maknanya adalah kuda yang berlari kencang sekali. Kuda. Satu dari sekian banyak makhluk Allah Ta'ala yang disebut dengan kuda. Dan kuda ini adalah hewan yang kalau sudah berlari kencang, menghentakkan daripada kaki-kakinya di dataran bumi ini, maka akan lari dengan kencang. Kemudian dengan sebab gerak daripada kaki-kaki kuda tersebut, maka menyebabkan debu-debu berterbangan. Dan bahkan itu menutupi daripada mata-mata daripada kuda-kuda tersebut, pandangan-pandangan mata mereka. Tetapi tetap saja maju ke depan. Dan bahkan dikerahkan oleh penunggang kudanya, pemilik kudanya, walaupun masuk kepada kancah peperangan sekalipun, maka tidak akan surut ke belakang. Itu kuda. Dan siapa kuda ini? Hewan. Binatang. Yang Allah jadikan menjadi contoh buat kita. Allah bersumpah dengannya supaya kita tahu betul bagaimana kuda tersebut. Kuda itu diberikan makan oleh pemiliknya, diberikan minum oleh pemiliknya, kemudian dibersihkan oleh pemiliknya. Maka ketika dia mendapati pemiliknya telah memberikan makan, minum, dan dibersihkan, maka dia tunaikan apa yang dikehendaki oleh majikannya sebagaimana semestinya. Dan walaupun mesti mengorbankan nyawa sekali, Kemudian setelahnya Allah Ta'ala firmankan, innal insani rabbi lakanud. Wahai manusia, lihat, perhatikan kuda yang mengetahui bahwa majikannya memberikan makan, minum, kemudian membersihkannya, dia taat kepada kehendak majikannya walaupun masih mati sekalipun. Maka seharusnya juga kalian adalah hamba-Ku, Aku berikan semua nikmat kepada kalian. Dan bukan hanya nikmat zahir yang berpisah sampai kematian, tapi nikmat yang sebenarnya itu nikmat Islam Aku berikan kepada kalian. Maka kalian masih taat kepada Aku, dan walaupun nyawa kalian masih dikorbankan sebagaimana kuda tadi, maka kalian juga buat untuk itu. Semua kita bersedia insyaallah, Pak. يقول الله سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس. ماذا؟ لماذا كنتم خير أمة أخرجت للناس؟ قال أخرجت، لم يقل أقعدت. أخرجت. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أكبر معروف هو التوحيد، الدعوة إلى توحيد الله سبحانه وتعالى. وأكبر منكر الشرك بالله سبحانه وتعالى. تحذير الأمة من الشرك عندما تدعو وتخرج للأجل المعروف والنهي عن المنكر، يتحقق الإيمان. النبي صلى الله عليه وسلم عندما أخرج المهاجرين من مكة إلى المدينة ماذا حصل؟ جاء عندهم الصفات، جاء خالد وسيف الله المسلول، جاء الصديق، جاء الفاروق، جاء عثمان تستحي من الملائكة، ثم جاء من هذه الأمة أبو عبيدة، أثرت الصفات. فالخروج مقصود، الأمة لازم أن تخرج، مقصود الخروج. تخرج الأمة لكي تأتي به الصفات. الإنسان في المقام ما تأتي عنده الصفات. نعم، الإنسان في المقام ما تأتي عنده الصفات، عندما يخرج تأتي عنده الصفات. يقول الشافعي رحمه الله: إني رأيت ركود الماء يفسده، وإن جرى طاب، وإن لم يجري لم يطب. الماء الراكد تأتي عليه الحشرات وتأتي عليه الطحالب ويأتي به الرائحة. لماذا؟ لأنه راكد. لكن عندما يجري كالنهر يطيب، تأتي به الحياة، تأتي فيها تعيش فيها الكائنات. لكن الماء الراكد لا يأتي به. فكذلك الإنسان عندما يكون راكد في ميته ما تأتي عنده الصفات. فلكن عندما يتحرك يكون كالنهر وكالغيث.
فلا بد يا مشايخنا الكرام أن نتحرك في سبيل الله لكي يأتي عندنا الخير. كنتم خير أمة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم جاء بالحديث: إن النملة في جحرها وإن الحوت في الماء ليدعو لمعلم الناس الخير. كنتم خير، ليدعو لمعلم الناس الخير. فالخير بالحركة إلى الله والخروج في سبيل الله. فنستعد نخرج في سبيل الله، مستعدين إن شاء الله. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kalian semua adalah umat yang terbaik yang dikeluarkan untuk bermanfaat bagi seluruh manusia. Dikeluarkan untuk seluruh manusia. Kalian menyeru kepada ma'ruf dan mencegah dari munkar, dan kalian beriman kepada Allah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sebab daripada khairu ummah, disebutnya umat ini sebagai umat yang terbaik karena keberadaan kita adalah untuk seluruh manusia. Dan apa usaha yang menyebabkan kita menjadi umat yang terbaik dengan dihantarkannya kita? Ta'muruna bil ma'ruf. Itu menyuruh kepada ma'ruf. Menyuruh kepada ma'ruf yang paling ma'ruf adalah tauhid kepada Allah Ta'ala. Iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan munkar, daripada yang munkar, kemungkaran yang paling munkar adalah kesyirikan, kekufuran pada Allah Subhanahu wa taala. Maka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalian menyuruh kepada Allah taala, menyuruh kepada kehebatan Allah taala, mencegah dari yang mungkar, dan kalian beriman kepada Allah. Maka Allah akan anugerahkan kepada kalian hakikat iman kalau kalian menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. Maka dirahmatkumullah, dengan keluarga Allah Subhanahu wa taala, dengan bergerak, maka Allah taala akan wujudkan sifat-sifat yang mulia. Dengan bergeraknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka muncul sifat-sifat yang mulia, sosok-sosok yang begitu mulia, yang memiliki sifat-sifat yang mulia. Maka muncul sosok seperti Abu Bakar As-Siddiq wa anhu, muncul sosok seperti Sayyidina Umar Al-Faruq radhiyallahu anhu, muncul sosok seperti Khalid bin Walid, Saifun Maslul min suyufillah, pedang yang terhunus daripada pedang-pedang Allah Ta'ala. Muncul Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, yang beliau dikenal dengan Aminu Hadil Ummah, yang sangat amanah daripada umat, adalah Abu Ubaidah radhiyallahu anhu. Maknanya apa? Ketika umat ini bergerak, ketika umat ini bergerak, maka Allah akan datangkan sifat-sifat yang mulia. Sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat yang agung. Kalau kita berdiam diri, tidak bergerak, hanya berada di rumah kita saja, tidak mau bergerak untuk agama Allah Ta'ala, maka tidak akan datang sifat-sifat yang mulia dalam diri umat. Akan datang sifat-sifat yang mulia dalam diri umat apabila kita ini bergerak sebagaimana Rasulullah SAW dan sahabat wa'anum. Bukankah Imam Asy-Syafi'i rahimahullah beliau menjelaskan dalam satu syairnya bahwasanya sesungguhnya air apabila tergenang maka akan menjadi rusak, akan menjadi kotor, dan akan menjadi sebab penyakit. Tetapi apabila air mengalir, maka air tersebut akan menjadi suci dan mensucikan, bersih dan membersihkan. Maka begitu juga umat ini dimulia apabila umat ini bergerak untuk agama Allah Ta'ala dan tidak berdiam diri, maka Allah akan mendatangkan sifat-sifat yang mulia kepada umat ini, dan umat ini akan diberikan keberhakan, disebut sebagai umat yang terbaik apabila menjalankan tanggung jawab yang sangat besar, itu menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah dari munkar dan beriman kepada Allah Ta'ala. Sehingga disebutkan dalam riwayat bahwa semut-semut yang kecil di dalam lubang, kemudian ikan-ikan di laut, dan kemudian hewan-hewan yang ada di hutan belantara akan mendoakan kebaikan, ampunan bagi mereka-mereka yang mengajarkan kebaikan kepada umat. Yang mengajarkan kebaikan kepada umat. Inilah kenapa umat ini disebut sebagai khairu ummah. Itu umat ini bergerak untuk membawa kebaikan dan mengajak umat kepada kebaikan, menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah dari munkar. Maka dirahmatkumullah, kita semua adalah umat baginda Rasulullah SAW. Allah memberikan potensi yang besar kepada kita. Bagaimana kita menggunakan potensi kita ini untuk agama Allah Ta'ala. Untuk itu kita semua bersedia keluarga Allah Ta'ala. Dan alam insyaAllah, seluruh dunia insyaAllah. Allah. Subhanakallah bihamdika asyhadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah sekalian, ini adalah pemanasan bagi kita semua untuk semuanya insyaallah besok mencatatkan nama 4 bulan insyaallah.
Beberapa iklan yang perlu kami sampaikan. Yang pertama, insya Allah kita ada waktu kurang lebih 30 menit untuk mempersiapkan diri kita untuk berwudu dan menyempurnakan keperluan kita yang lain sebelum kita mengerjakan sholat isya nanti. Adzan akan dikumandangkan pada pukul 8.30. Mohon maaf, sholat akan ditunaikan pada pukul 8.30. Oleh karena itu, para jemaat sekalian, kami persilakan supaya kita bersegera untuk menyempurnakan keperluan kita. Mungkin ada yang perlu memperbaiki wudu dan lain sebagainya. Kemudian juga kami ingatkan bahwa kita semua adalah orang yang awal datang di tempat ini. Sampai besok pagi, mulai sekarang sampai besok pagi masih akan datang lagi saudara-saudara kita yang lain. Maka supaya kita atur barang kita, tas kita sebaik-baiknya. Dan nanti apabila istirahat di waktu malam tidak perlu membuka kelambu. Kalau kita membuka kelambu, kita akan mengambil jatah saudara kita yang lain. Tempat wudhu ada di samping kiri dan kanan bapak-bapak. Demikian juga lebih banyak disediakan di belakang atau di sebelah timur. Tempat untuk nomor 1 dan nomor 2. Para jemaat sekalian, kita penuhkan malam hari ini dengan tawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala, membaca Al-Qur'an, berzikir, berdoa. Dan nanti setelah salat Isya silakan untuk khidmat. Nampan bisa dibawa ke tempat bapak-bapak sekalian. Sekali lagi nampan bisa dibawa ke tempat bapak, tetapi nanti setelah selesai makan supaya nampan itu ditaruh di pinggir di tempat di pinggir jalan. Sehingga saudara kita yang berkhidmat nanti akan mudah untuk mengambil nampan-nampan itu. Sekali lagi para jemaat sekalian, nanti setelah sholat Isya dipersilakan untuk khidmat. Kemudian setelah mengambil nampan bisa dibawa ke tempat bapak sekalian. Tetapi setelah selesai makan, mohon supaya nampan itu ditaruh atau diletakkan di pinggir jalan, di kanan atau kiri, sehingga nanti petugas khidmat akan mudah untuk mengumpulkan nampan-nampan tersebut. Tempat-tempat yang sekiranya masih ada longgar, monggo supaya disiapkan.